Okusharamu kwatandikire aha ntebe y'obwa chairman wa Movement aha gomborora ahu Saturday Komanda yaaba ayesimbire na Dokita John Jones Bwengye boona okuruga omuri Ruhaama ahu baashutama bakaikiriza ngu Saturday abe chairman kandi Omwami Bwengye amugwe omu bigyere. Saturday Komanda owahinguzibwa nka chairman yashoborora oku okwikirizana oku kwahereza buri muruka okubona omujwekyerwa aha kakiiko okugira ngu boona babaase kugoba omu bya gavumenti kandi baase kurabya omu kakiiko aka kandi nangwa n'okureeta haihi ebiteekateeko bitarikushushana okuruga omu byanga byabo. Entebeekanisa ensya abataka kwerondera ou bakwenda. Itwe twikirizangana buri muruka gujwekyere. Kandi omu kujwekyera okwo twagira eki turaganyirwe omu muvumenti, omu gavumenti, buri muruka nagwo gube nigumanywa ekintu ekyaruga omu pate yaitu ya muvumenti. Komanda yaaraganisa kukora n'amaani we nka ceyamaani okwatanisize n'owamugwa omu bigyere nangwa n'abakakiiko boona okugira ngu boona batunguure emyanya yaabo kandi arikwongyera aha bi akozire baine eiraka rimwe nk'ekibiina kya Movement. N'eky'amaizi naabagambira ninza kukwatanisa n'egomborora na disiturikiti na ba MPs abaraabe bari omu ishaza ryaitu tuhitsye ekyetengo kyabo eky'amaizi n'okubakora enguuto zaabo. Obwo nkwataniise na Rwangisiriza na disiturikiti na chairperson wa disiturikiti ahabwa muvumenti. John John Bwengye owaaba Vice Chairman Movement ahabwa Ruhama Sub County yashoboora ekimureteire yaikiriza okwimukira Komanda okuba Chairman we kandi akaba Vice aharimu okukunda ekibiina kyabo hamwe n'abatuura ba Ruhama. Ndeebire emihondano eriyo neeza kuba omuri Ruhama erikuza kutureetera obuvuyo oburagume omu mitima y'abantu nangwa okureetana na abamwe kugira oburema ahabw'akaruru kaitu. Ndeebire omuntu obaire nanywa amaizi owa nanka arikuza kuremwa kuganywa amaizi ago ahabw'akaruru kaitu. Nyowe nk'omuhagizi wa NRM kandi omukunzi wa w'ekigombe kyangye ndeebire ntakaaba niinye naaba nareeta entaro nangwa omuri Ruhaama, Ruhaama ebaire etebeekaine ahabw'akaruru ka muvumenti. Owatooranwa nka sekuritare w'akakiiko k'abantu abaine oburema aha mubiri, Sarah Turyasingura, yaahamya ku abateezi b'akaruuru batooraine beekundiire kandi nangwa bahikireho kare baakwata eshaaha kandi nangwa n'okutoorana abantu abaine engoga y'entunguuka na rukundo y'ekibiina. Ekintu ekyo nikiza kutuyamba munonga okushanga abantu bayetoranira omwebembezi ou baaba nibagira ki, ou baaba nibenda. Ekyo n'ekyokubanza. Ekyakabiri tikiraza kutushiishira bwire ahabw'okuba eki kitaratushiishira obwire nituza kuba twayerundaana omu kaanya kakye reero ekintu ekyaba kiine kuba nikigira ki, nikikorwa. Orukansa rw'egomborora ya Ruhaama yahiga abaabaasa kuza omu bwebembezi okukora n'amaani ahabw'entunguuka kandi nawe yaaraganisa kukwatanisa nabo ahabw'entunguuka y'ekyanga kyabo. Kwonka Abanyarahama tukwatanise. Tukwatanise twerekyereire ngu Ruhama nayo omu myaka nka ikumi omu maisho yaaruga aha revo ei eriho yaaza aha revo endiijo. Omu bikwatiraine n'amagwariro, omu bikwatiraine n'amashomero, omu bikwatiraine nangwa n'okwetunguura kw'abakyara. Bamwe aha bateezi b'akaruuru bayoreka okushemererwa kw'amaani ahabw'ekikorwa ekyabaho kandi baahamya ku baakikora beekundiire. Kutama nk'eminyeeto hatiiya nitureeba abantu abaratutunguure tuba nibo twarabiraho eky'okuza kuteera kuheereza omuntu otaratutunguure ebyo nitutakwenda omu ruhanga rwaitu. Amakuru aga gashakwa Samuel Ahumuza ahabwa Tayari West.